Nyob zoo rau kuv ib tsoom phooj ywg mos thiab tshua sawv daws. Ntev loo lawm uas kuv me cov siav tsis tau tuaj hais paj huam rau peb sawv daws mloog ua ke nyob rau saum huab saum cua. Yog li ntawd hnub no kuv me cov siav thiaj li yuav rov los muab ib txoj paj huam qub qub hais rau peb sawv daws tau mloog ua ke. Txoj paj huam no hais txog ntawm lus neeg tu kawm los yog lus neeg txom nyem ntawm leej tub kawm. Yog li ntawd thaum koj tau hnov kuv me cov siav lub suab paj huam tuaj lawm, thov kom koj tus uas nyuaj nyuaj siab, koj txoj kev lwj lwj siab cia li ploj mus. Yog li ntawd, thaum koj mloog tag lawm, thov kom koj tsuas ntsib txoj kev kaj siab, thiab thov koj pab kuv like, kuv share, kuv tiv tam rau kuv me cov siav. Tu siab ntau ntawm kuv tus kheej, vim lus neeg tsis xws li luag, neeg pluag pluag tsis muaj dab tsi, siab quab dhia vim tsis phim luag. Tus neeg pluag zoo li kuv no, nyob ntsho ntsho txhua lub sij hawm, lam mus kawm nrog lub kua muag, noj ib pluag lub kua muag si txhua txhua hli uas kuv tuaj kawm nyob rau ntawm mab has lais. Ncauj tsis hais los kua muag poob txhua txhua hnub, kuv pluas zaub noj, noj ntxuag roj thiab ntxuag zaub tsuag, vim yus pluag thiaj tau siab ntev, lam noj ntsev, noj ntxuag kua txob, mob kab phob, suaj tsis muab kho. Cas yus no txoj hmoo yuav phem. Neeg txom nyem thiaj swb txhua yam lawm os ib tsoom phooj ywg sawv daws. Yog li ntawd, kuv me cov siav tsuas thov kom koj tus uas tau mloog me cov siav lub suab paj huam los yog suab khwv huam no tag lawm, tsuas thov kom koj ntsib ib txoj kev kaj siab mus lawm yav tom ntej xwb nawb.